Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Bekas Kuliner. Sekarang kita lagi ada di Belor Bekasi ini, Nyi. Di mana ini, yuk? Ya pokoknya Bekasi Utara dah. Tepatnya di perumahan Panji Buwono Residen di daerah Babelan. Rame men ini ya, Bang, ya? Iya atuh. Udah malam sih masih rame bay ya. Iya, mana lampunya banyak banget. Lah iya udah kota sekarang Babelan nih. Mau makan lagi bay kita ini. Ini bagian masih kosong ini perutnya ini. Buset ilok. Kita makan sekarang di TKP. No, TKP. TKP apaan sih, Pak? Tempat kongko pas. Kayaknya seru itu. Lah seru. Udah tuh, ayo. Lah ayo. Oh, ini dari jauh dia udah kelihatan menunya tuh, lihat tuh ya. Iya, ya itu ada saya pada pala, Mbak. Lah iya, no ada bakso, telur, tempe. Lah enak banget ini, Nyi. Buset itu ada bagong. Jam dong be lu, jajan kagak ke lu. Buset sembarangan lu. Gua traktir modar lu. Set kayak gablek duit bae lu ah. Buset sembarangan lu. Nih, Keluarin, Mbak. gua mau kartu, gua main kartu. Iya, keluarin. Tempe. Kabul be lu sebakul. Udah lu mau jajan mah jajan. Nih, gua mau duit kempek. Buset, beneran. Udah, lu jajan mah jajan aja lu. Ntar gua yang bayar. Ini mana nih? Beneran kan, Plong? Udah lu pilih. Sesuka hati lu. Gua ajak ke Melakaran ge bagian ge. Iya. Ini dua deh bagian, Mbak ya. Iya, bagian. Mbak, Lu taruh sana. Taruh sini. Iya, taruh. 7, Mbak. Itu. Ini 7 nih. Ini 7 nih gua nih. Iya, udah. Ini 5. Iya. Tuh. Ini 2 dah. Kambing gua lagi ulang tahun. Tebang makan-makan doang mah. Tenang, gue yang bayar. Buset, loyar. Si Bang Embe ulang tahun kayak segala mau traktir. Baik banget ya, Mbak ya. Tumbenan. Lu duduk sono, tempat legaan no. Ayo dah. Udah dah, lu pada makanin seadanya tuh. Ini berhubung embek gua ulang tahun, jadi lu gua traktir makanan enak. Belum pernah kan lu makan begini? Ya elang ngedir banget loh. Iya sih, belum pernah. Het, orang itu terima kasihnya loh. Iya terima kasih. Udah garas. Makan apa nih? Ini enak kayaknya, Mbak. Tuh, gue ini kayaknya. Apa ini coba dus? Ini mentah. Ini mentah. Lah mentah. Bang, ini mentah. Set, orang ngerti dia mah. Nih, lu aurin bolben dulu. Oh, Ini di atasnya nih, lu aurin bolben baru ini lu taruhin. pakai bolben. Iya, et, nih, biar gurih. Ini tuh di aur di sini tuh, gitu. Lah, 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 kebakar. Set deh, pakai ngebrolong lagi. Oh, begini. Nah, Wow, Goreng dewek ya? main masakan, Mbak. Iya, ini main kelotokan. Iya. Buset, ini tempat kongko pas. Jajanannya dari mulai tradisional sampai yang kekinian ada nih. Iya, Mbak ya. Nah, iya, ini angkringan kan, ini menu angkringan ini begini tuh. Kan Ya, tradisional itu, Mbak. ini tradisional namanya. Iya. Itu ada yang kekinian tuh. Iya, Mbak. Masak dewek. Apa namanya ini, Plong? ini, Ah, ini namanya sama be gue baru tahu. Ini gak ada gue dua nih. Ini namanya grill, Mbak. Asal tahu lu. Emang, Bang. Ngajak ibu bayi lu. Ini lu tahu nih. Tahu lah, kan anak muda, Mbak. Iya, ini gue baru tahu kalau lu anak muda. Ini mateng nih. Udah, Mbak. Ambil apa piringnya, Mbak? Pakai piring ya? Iya, leguri ini, Boy, ya. Tuh. Nih, Mbak, nih sausnya nih. Tuh sausnya dah. Iya, cobain dah. Oh iya. Enak, Mbak. Enak banget. Ini saus apa ini? Udah, mantap, mantap. Wih. Brolono ada, Mbak. Golok pokoknya. Ada. Tetep panas, Bang. Abong. Lemek nyeplik. Enak banget. Gurih. Pokoknya Bekasi Tulen yang ada di wilayah utara. Wah, mau mencari makanan yang model beginian nih, datang aja ke perumahan Panji Buwono Residen. Nih, di TKP, daerah Babelan. Hei. Enak banget bener dah. Tempatnya santuy ya, Boy, ya. Santuy. Pas nongkrong, pas. Orang aus ngomong, Be. Aus. Di sini bukan cuma makanan doang ada kayak nih, sama minum. Wah iya ini. Iya itu Thai tea. Thai tea nih. Iya, kalau ini green tea. Ini Thai tea, ini green tea. Green tea warnanya kan hijau, green. Oh iya bener ini rada coklat ya. Iya, Guyup guyup. cobain. Bagaimana rasanya? Buset. Enak kan? Rasanya ampar-amparan. Pokoknya di Babelan, nih, Ya. di Babelan, ini baru ada tempat begini nih di sini doang nih. Di Panji Buwono. Yang nanya sama anak gue Ya gua nyautin. Nyautin gue. Gua denger. Kali ini temen-temen mau sambatin kemarin mau nongkrong gua. Sambatin nih. Ya, buat temen-temen Nyai yang ada di sini, mampir dah ke sini ke TKP Babelan. Pokoknya tempatnya Mbrolono dah pokoknya. Nah, buat lo juga nih yang doyan menu angkringan, di sini juga tersedia menu angkringan. Tuh. Ya, ada ayam. Tuh, lihat. Ada ati. Telur, telur. Telur. Doyan telur. Doyan. Lebih doyan. Hei, ya. Ada Tempe bacem, tahu bacem. Tahu bacem no. Tahu bacem. Ini bakso tusuk. Gorengan, gorengan. Tuh, Goreng tempe. goreng tempe. Bukan cuma makanan doang di angkringan kayak nih, ada yang namanya jahe. Jahe itu. Iya wedang. Gorokan goreng. Angger, Kayak anget biar anget. Dokoh Buat Nyai, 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 Nyai. Ya. Nih, Mbak, liatin Mbak nih. Makannya begini nih. Pakai rumput. Buset, ya lu sih. Terus ini pakai bawang. Tuh. Taruh ini. Ini begini kuntal-kuntal. Masukin ke mulut. Bismillahirrahmanirrahim. Udah kayak gini. Begitu. Lu orang tahu gini ini mah. Mau teh Bang Agul doang, udah mah baru pernah. Gurih banget pokoknya. Golok enggak. Pokoknya Mbak makan di sini mah dompet ora bakal tekor. Iya. Bakalan habis ora. Ini kalau model-model begini berapa duit ini? Harga 35.000 bisa makan 2 sampai 3 orang, Mbak. Buset, ini kutut di bisa naktir kita, ditimbang 36.000. Ini ngomong-ngomong, gua kesana dulu bentaran ya. Lah, mana? Udah ge, lu mah makan aja dulu habisin. Ya. Lah, ini mana nih? Buset dah. Makanan segini banyak ini suruh ngabisin gitu nih. Bangga hapok. Dia royal banget si gemblong ya. Betul tuh dulu. Bener-bener dah. Bakal jadi mantuk. Nih, birnya. Lah, apa nih dibayar sama si gemblong? Bagaimana sih? Belum Pak, katanya bapak semua yang bayar. Ah, gimana sih? Mana gua bawa KTP doang ini. Mana Nyai banyak banget makan, Mbak. Ini gimana ini? Katanya ini jangan percaya sama bocah begitu mah, Mbak. Ya, sumpah. Kena pelak gitu nih. Bapak. Ya Allah, udah nyuci piring dah ini mah dah.